Two female presenter needed o. Yul Edochie talk say im need two female presenter from 24 to 32 years, must be university graduate and possess a good command of English. Recording will be taking place in Abuja. Audition date 8 February 2024. Time 12 p.m. WhatsApp, e come put im WhatsApp number. My people o, this post wey e be say Yul Edochie go post, the thing, eh, no be small talk o. No be small controversy this whole thing don cause. Na im dem dey yab, dem say Yul Edochie, shey Judy Austin na graduate, and say shey Judy Austin say e be 31 years. Shey Judy Austin say e be 31 years. Why you no give her the position? Abi she no sabi speak English? My people, no be small thing o. My country people o, even some people don accuse Yul Edochie say na another wife im dey find o. Im dey take side dey find another wife. Say all this one wey e be say e dey do. Yeah, my people, no be small thing o. I say, no be small woto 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 wey dem dey give Yul Edochie. But my people, no be even this one carry me come. Una know say dem say wetin dey sweet man na im dey kpai man. Yes, na because of this 5 minutes enjoyment wey e be say Yul say make e go enjoy, when e come take hook for Judy Austin trap, na im dey bring all this insult. Yes, according to reports, dem say Yul Edochie son, wey dem dey call Kyle, abi na Kai, abi na Kyle, say e don come out o. E don come out o. E talk say, according to wetin dem talk, allegedly o, dem say the boy come out, the boy say im papa know wetin do Kambili. Im papa know wetin do Kambili. Say on that very day when e be say this thing happen, na im papa na im be first to wake from sleep. Yay! Im papa, na as im papa come from Enugu come house, na im this thing happen. When im papa dey Enugu, they were all living in peace. They were all doing fine. Nobody is sick. Nobody, nothing, nothing. Say, and as im papa come from Enugu, that day when this whole thing wan happen, say the way papa dey relate with Kambili Chukwu, the way the papa dey relate with Kambili Chukwu, no be small thing. He was telling Kambili Chukwu say, "Son, make me proud." Say the way papa dey behave, papa dey behave like somebody wey e be say dey expect news. Say because he was so restless, the way the boy dey take talk. My people o, all this thing wey be say dey happen, una go blame anybody? Shey as Yul dey now, im pikin don die for the past 1 year now. Instead of am to do his own thing, e carry pikin wey be say e don kpai dey crash chase. E no even know how the other children dey feel, how dem dey feel. With the wound wey person dey try to forget, person just go root am come out. Make una see say Yul is very, very heartless. Yul na very heartless man. E no care. He's such a self-centered person. E no even care. Anyhow person feel, e no concern am. That thing wey e be say e dey im mind, wey go make am feel good about himself, na im e dey do. A lot of people now dey say, dem dey talk say Yul Edochie get mental case. Yes. Dem say Yul Edochie, the way e dey behave, you go know say she get this kolo score score for im head. Say because e no dey behave like normal person. And a lot of people say na psychological problem na im get so. That I come dey talk, I say, even some people dey talk say, who e go be wey be say e no go get that kind problem. Dem dey let us dem know say Yul Edochie children, dem no dey happy with am at all. In fact, none of them wan take eye see Yul Edochie. For their mind be say Yul don go, e don kpai. Yul is no longer alive. Dem no dey count you join papa. So my people o, meanwhile, beautiful Queen May dey for China, dey hustle, dey make money. Yul Edochie dey find who e wan deceive. Who e wan deceive. My people, this female presenters wey be say im dey look, na im dey look for. Na im people dey tell am say, shey im, I think Judy Austin say im na 31 years, and Judy Austin say she go university. She no sabi speak English, abi wetin? Na wetin a lot of people come dey laugh, dey talk say, abi Judy Austin no sabi speak English? Why be say Yul Edochie dey look for female presenter? Abi Yul Edochie na woman wey be say go use as wife number 3, since e be say Queen May refuse polygamy, and he and Judy say dem like polygamy. So make Yul, a lot of people say, abeg, make Yul, if e be true, make Yul woman marry follow Judy Austin. Make we see whether all this AC Millie Global, when e be say im dey hala, whether im go come hala like that for social media again. Another man head na garawa. So my people, a lot of things when e be say we don hear concerning Queen, I mean, we don hear concerning Judy Austin and Yul Edochie and the role when e be say Yul Edochie play for the RIP of his son, because they say fowl no dey, I mean, frog no dey run for daytime for nothing. It's either something dey pursue the frog or the frog dey pursue something. So they say Yul Edochie, all Yul Edochie secret, everything when e transpire that day, because of this clout chase, this one be say e carry him son come talk. Say because of that one, him son, wey dem dey call Kaima, that pikin, they say e no wan fit take eye see Yul Edochie at all. And una know say I bin don do video before wey be say I tell una say Yul Edochie dey fight for their custody. E dey escape. E no want to pay all those money, all those money, divorce money wey be say im go pay, because na im find trouble. Yes, na im find trouble. Na im go marry without the consent of his first wife. After he don sign polygamy for, well, after he don sign monogamy for better for worse, he don take vow, only him use him hand scatter the vow. So my people, no be small thing o. As me una dey talk so, Kaima dey accuse, they say allegedly o, say e dey accuse Yul Edochie, say Yul Edochie get hand for the death of him brother. Say because this Yul Edochie, my people, if una see the way e be say Yul Edochie dey behave sef, una go know say him son death no pain am at all. E no pain am. After 1 year, na him start to dey lie for God head. Say God tell am say the pain of him pikin, through the pain of him pikin, him go, I no know wetin e dey mean dey talk, because as I dey watch that video, I was getting angry. The Yul Edochie video is making me to get angry, so I had to up out. I couldn't even listen to the trash wey be say im dey talk. So my people, the koko of this video now be say Yul Edochie's son, the senior one now, talk say make dem ask Yul Edochie question. Yul Edochie know wetin happen to him brother. Yul Edochie dey very, very aware because of the way he behaves, the way he wake up very early in the morning, the way he was restless, was expecting news. In fact, my people, when we dey even dey hear some kind things sef, I no go wan come talk the things wey be say I dey hear, honestly, because I dey consider our Queen May mental health. All right, my people, una subscribe to our channel, like and share this video. Now have a nice day. Bye.